Nyob zoo na, hnub no ces peb pab no ces tuaj nrog kuv tus niam tais no de dib no na. Puag tim tej no, hav dib nyob tej no. Peb tseem tuaj mus de dib na, npaj hnab zaws tuaj de dib na. Nej caum peb mus seb peb mus de dib puas muaj dib nyob qhov no, ntsia zoo nkaus twb pom dib dawb vog puag tim teb tid no. Tim no peb tuaj mus ev dib, peb nyob puag tom nroog ces peb tuaj mus ev dib puag pem no na. Tej no puag pem ces teb xwb, puag saum tej saud teb xwb. Ces peb pab no tuaj mus ev dib no. Tuaj nrog niam tais dob ib pliag nplej thiab tuaj de dib tim cov hav nplej tid na. Tuaj txog ntua rau ntawm lub xa nas, tuaj txog kho siab tiag. Thaum ub yus lub neej yav tag los yus nyob li no xwb es tsis nyuaj siab, nim no yus los nyob hauv nroog mas nyuaj nyuaj siab, rov qab tuaj pom tej xa nas no mas cas ua rau yus tsis mob hlwb li na. Peb pab no tuaj mus nrog niam tais nkawd de dib. Txog nyob li no mas tsis ntxim nyuaj siab kiag. Nej yeej tuaj xa nas pw kiag no los? Nyob li no thiaj li os. No nej cov niam tub tuaj pw los puas tau luag tuaj pw? Tau los? Tej no nyob pem xa nas. Ua tsev tsav lawj li no mas huv tshaj. Nqa hnab muab cov ub no thauj ces nqa kuv ob rab liag thiab. Tsis nqa rau hauv koj tab sis nqa hnab thiab nqa ob rab liag rau hauv kawm. Peb mus dob nplej ib pliag. Xav ua teb peb tuaj mus las nplej. Tuaj tom no los tuaj ev dib. Pab no peb peb tug no peb tuaj no ev dib na. Nws muaj xa nyas ntag mas. Toj siab tiag. Muab cov ub no ntsaug koj. Muaj ib tug maum nyuj nyob ntawm lub tsev no zov xa nas qhov no na. Muaj nyuj tib si. Muaj nyuj muaj ub muaj no tib si. Pais de dib. Tus no ev kawm, tus no tsis nyuaj siab, wb tsis ev kawm kiag wb cia tuaj. Koj puas tau noj dib dua li os? Yog ntawd ces hnub no ces nrog peb mus noj dib tom teb. Txiv Kab Thoj tseem ncw tag mus no tsis tau siav li, pob thooj daus xwb lawm. Ncw tiag. Xyov, tus hluas nkauj no tsis tau muaj tus hlub kiag, tsis tau noj dib kiag, tuaj nyob hauv nroog thiab no, hnub no npaj tuaj noj dib. Cov tsev teb tuaj pw no xwb. Nyob tau kaj siab dhau los yog nyob tom teb no. Pais kiag pais kav tsij pais dob nplej. Ob tug no es kawm tuaj de dib thiab tuaj mus leej dib no, twb pom dib nyob kiag tej no. Ces pais sab no nkawd. Puag nrad li na. Koj maj noj dib os. Plos dib plos nplej ntub lwg tas na mus taug kev na. Dib mas ntws lug xwb. Nrog peb mus de dib lawm. Ub, rov qab tuaj txog Tej teb chaws zoo li no kho kho siab li os tais, yus lub neej yuav tag yus ua teb dib cab leg nqa hauv no mas. De dib. Noj yus nyiam noj cov zoo cas ces noj hub mas. Lub twg noj mas, noj cov zoo nkauj mas. Xawb dib lawm. Nej tej no nej tuaj xauj ua los yog nej li av los? Xawb dib yos dib lawm. Pab no yos dib lawm. Koj saib twb de laib dib. Tsis tau ev dua dib kiag ces de dib ev nce toj pem ib chim rov qab los mas. Peb no tuaj lees dib lawm. Peb tso tsheb rau pem saum qhov kev liab liab saum no ces peb mam de dib ev ntawm cov hav nplej no rau pem. Tsev tim no na, kho siab heev. Tsev xa na tuaj nyob no ntuj. Tuaj nyob lub neej li no thiaj tsis mob hlwb thiaj tsis nyuaj siab lawm tiag. Tus twg hais ces hais mas. Hais mas twb de laib dib. Hais kwv txhiaj twb txawj los hais ntag. Kwv tsis no ib ntsis tso. Dib ntxim qab tiag na. Kuv saib na, tej lub dib mas dawb paug nyob hav nplej no xwb mas. Dib zoo nkauj tiag. Ib lub tom hauv paus nplej lub no. Tej no. Dib mas dawb vog xwb os. Tau muaj rau xya xyoo ntuj no tsis tau noj dib hav nplej kiag. Koj de puas laib dib os? De lub dib. Ces de noj. Koj ntsia dib ntsuab vog tej hauv paus nplej no. Tej lub txaij zees los zem dhau hnub no. Peb mas xav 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 tuaj plos li no. No, dib ntsuab vog xwb os. Cov dib txi cuag li na. Ntsuab vog os. Tej hauv no. Ua, dib dawb vog tej no xwb lawm. Ib pliag peb mus ua teb tom no na, peb mus dob cov nplej tom no, xav dob hnub no peb dob cov nplej tom no ntag lawm. Hnub no mas peb zoo siab tiag tiag, peb tuaj mas peb ntim kiag ib lub qho mov mas peb npaj tuaj noj cov dib no ua su xwb lawm. Tsis nqhis nqaij li lawm, nqhis cov dib no lawm. Tim no yog zaub na. Qhov no yog zaub, sab tim no rov qab yog teb nplej, kho siab tiag. Tam sim no ces peb tab tom twb dob cov nplej na. Peb fab fab twb dob ib lwm lawm, tab sis nws nyob rau toj siab ces cov nroj rov qab hlav hlav, tab tom sib zog ntsos nthua na. Nyob tau plaub tsib xyoos no tsis tau ua teb kiag, hnub no tuaj ua teb na. Nqa cov me nyuam hlau zoo nkauj zoo. Dib zoo nkauj soj puag ta kuv twb pom ib lub nyob ntawd. Tej no ces dib li dib liag nqas xwb na, nplooj dib. Peb dob kab no puag saud, nyob qhov no ntsia dib dawb vog puag saud tej saud fab kawg. Nroj li nroj na. Tab sis dib txi tshaj plaws li, cov nplej muaj muaj nroj xyaw dib no mas dib zoo nkauj tiag. Tab tom tuaj teb no tug no. Tam sim muaj qhov muag lawm, ncaws ces av dhia nkag qhov muag. Tej zaub zoo tiag. Hnub no tuaj ua teb mas hnav tsho sov tuaj, nyob tom Xa Vas tuaj ces hnav tsho loj tuaj txog teb no ces muab tsho loj hle pov tseg tag. Tej no dib. Tag kuv twb pom ib lub dib nyob qhov twg. Tab sis dib tej no, dib mas ntsuab vog tej no, nej ntsia fab fab no tab sis dib ntsuab vog. Tuaj nrog tus niam tais no ua teb na. Peb pab no, hnub no peb yuav dob kab no pem os, nej nrog peb dob dob no pem na. Txawj caij tsis txawj tsav. Tam sim no ces de lawm ib tag dib, muab noj lim rau hnab tsaj ces mam mus rau pem kev tsheb pem ces mam xuas tsheb thauj. Ib puag dib ntxim qab tiag lawm. Dib teb nplej loj tiag tiag. Nplej zoo li no xwb tiag. Tab sis cas dib yuav mus txi ua luaj li na. Tej ntawd dib tseem dawb vog twb ev tsis tas li os. Nplej zoo tsis tshua heev tab dib mas txi kiag na, koj yos no pem tej no ces dib ces dawb vog xav yuav loj na. Seb, ntxim qab tiag tiag li os. Nrog peb noj dib na, dib teb nplej na. Tej lub tu tu pleb los muaj, tej lub tseem mos mos los muaj na. Loj tiag luaj nkaus cov taub twg me. Xov hnab tsaj no ntim. Tam sim no na, peb tab tom de dib los txog no, ces peb yuav ev dib los pem tsheb na. Zaum no lub sij hawm no yog 4 moos na. Peb ev dib ntau tiag, peb ev dib mus noj ib pawg ntws lug no. Cov hnab tsaj txawb pawg lug no puav leej yog dib tag nrho na. Tej no puav leej yog dib tag nrho cov ntim hnab tsaj no. Yuav ev qhov no puag saud no lawm. Los nag tas thiab mas ev qhov no saud mus puas khawv. Pab no ces yuav xa dib mus, yuav ev dib coj mus noj. Seb. Dib ntxim qab heev, twb twb poj niam noj dib teb nplej ntxim qab tag zog os. Cov no, cov dib loj, cov no yog cov es lawv tias dib qab zib, dib poj ntxoog, dib maum xais na, ntxim qab tiag. Seb, ntxim qab tiag, cov dib no tib cov dib qab zib na. Ntau tiag, tej niag pheej kawm tej niag ntam hnab tsaj. Pab no ces tuaj ev dib xwb na. Peb de tim thaj teb tim no los. Tseem tshuav tshuav dib os, nyob qhov no ntsia mas tseem dawb vog puag tim teb tid na, tej hmab cab liag nqa tid ces yog hmab dib xwb na, ntxeev hlo no rau puag sab roob nraud tej tid ces puav leej yog teb dib teb nplej xwb na. Leej twg xav noj ces tuaj ev na. Ntau tiag. Tej no tid ces dib dawb vog puag pem tej pem xwb. Qhov no ces mus ntsia ntsoov rau puag nram xeev ntawm qhov no ces nram qhov puag dawb paug nrad ces mus rau sab nram xeev. Lawv ua tej tsev xa nas no coj los yug qaib yug nyuj, ces nyuj nyob rau sab nraum no, qaib nyob sab nraum no. Tsev tuaj nyob yug qaib mas qaib vam tiag, qaib zoo nkauj xwb. Ib co twb tsis tau los ib co tseem yos na.